Күндү көрөөччүлэр, ити курдук бука бары бу ыйы быһа көстүбүт «Хирурдар» диэн сериалы түмүк сериятын көрдүбүт. Кэрэмэс сыдьаай сценарий, сценарийа итиэннэ режиссер Марина Платонова туруорутун. Сүрдээх сүрдүк түмүктэммитинэн сөтөгүл ытыс досын тыа булатын доҕоттор. Уонна наһаа интэриэһинэй эбит. Маннык эһигини кытта тэҥҥэ бу түмүк серияны көрөр. Бары олох күлэ олороҕут. Ол аата элбэх көрдөөх түгэннэр бааллар быһалаах буоллаҕа. Ол туһунан дьэ билигин кэпсэтиэхпит. Онуоха бултан дьэ күндү көрөөччүлэрбит санатабыт. Билигин дьэ час устата бары бииргэ бу сериал тула кэпсэтиэҕиҥ, санаата үллэстиэҕиҥ. Оннуттан быһа эфиргэ үлэлиибит. Студияҕа эрийэр нүөмэргит 42 38 97. Эрийэҥҥит бэйэҕит санааҕытын этиҥ. Итиэннэ оттон WhatsApp нөҥүө эмиэ бэйэҕит иһиннэриилэргитин ыытыҥ. 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит WhatsApp-кытын ыытыҥ. Сөп, оттон дьэ биллэн турар бу сериалга ханнык баҕар киинэ буоларын курдук оттон үчүгэй да роллар бааллар, мөкү да роллар бааллар. Оттон дьэ биһиэхэ хайы үйэ маннык арааһата Николай Пономаревканан хуруйаллар быһылаах маннык диэбиттэр. Артыыстар бары үчүгэйдэр диэбиттэр. Пантелеевы урут индийскэй киинэҕэ оонньуур Амриш Пурига майгынатыахпытыгар дылы омсолоох геройу олус бэккэ оонньоото диэн. Ото ол артыыһы бары билэргэ буолуо. Быччаҕа харахтаах артыыһына бары куттанар да буолар этибит. Онон Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Николай Пономарев кэлэн олорор доҕор. Киниэхтигэр дьэ кини бу куоҕаннаспыт дьоно бары аттыларыгар кэлэ кэлэ олордулар. Куһаҕан оруоллар. Онон чэ кыра-кыралаан чэ кэпсээн. Чэ, Николай, оттон бу эн бастакы үлэҥ буолбатах. Күн кыыһа күннэ диэн наһаа үчүгэй биһиги бүтүн улахан экраҥҥа кинотеатрга көстүбүт киинэ бүтэрэн эмиэ следователь оруолун толорбутун эмиэ чаҕылхайдык. Онон дьэ бу киинэҕэ оонньообутун туһунан кэпсээр. Бу киинэ оттон иннинээҕи сериалтан ордук оттон сытыы, характернай, сүрүн оруол буллаҕа дии, да? Тоннук бөҕө буллаҕа дии. Онно миэнэ бастакы холумум сериалга. Ото бу иннинэ хаччы диэн сериалга быстах оруол оонньуу диирим гынан баран маннык үлүгэр улахан оруол буолбатах этэ. Мин аан бастаан сценарий ааҕан баран олус сөбүлээбитим ити оруолу тоҕо этэргин интэриэһинэй бииринэн уонна тугунан эрэ хааланан баран тугунан эрэ түмүктэнэр туора буолар. Ол иһин интэриэһинэй. Онтон хайа баар артыыс куһаҕан оруолу ордук сөбүлүүр. Дьэ били хайдах илдьэҕиний доҕоттор дьон барыта иҥ куһаҕан киигуду көрөллөр ол маҕаһыыҥҥа кэллэхэ дьэ бу били куһаҕан быраас Ото ол буту күннэр атыыбын баттахпын уһатаан. Сөп. Ото дьиҥ дьиҥэр бэйэҥ олох бу Нерюнгрига олорон эн кукольный театр артыыһаҕын да? Кукла театра. Наһаа интэриэһинэй дии. Онон дьэ Ити биир үтүө күҥҥэ алкас дуу, хайдах эбитэ дуу, оннук түгэн көстө албыта. Күн кыыһар күннэйгэ Эверстова Лена. Елена Николаевна ыҥырбыта. Кини хантан билбитэ эбитэ буолла, кэргэн эппитэ буолуо. Сергей Зверев. Сергей Зверев. Ол кэннэ хайдах маннык алтыһан бу команданы кытта үлэлээн, өлбө сөбүлээн, кинилэр аппаҕайах дьоннор буолла. Дьиҥинэн киинэ хамаандатыгар олох сүүһүнэн дьоннор үлэлииллэр. Кинилэр буолла баара-суоҕа алта-сэттэ киһи. Уонна бу маннык сериалга уһун уһун метр буоллаҕа дии. Короткий метр буолбатах, полный метр буолбатах. Ону күн аайы тиийэ-тиийэ бэйэ-бэйэлэрин кытта биир тыл булсан үлэлииллэрэ олох хайҕабыллаах суол. Убаастаабытым. Диэти. Сәбытын Николай, эһиги бу Александр Бурнашовтыын бу иннинэ сериал иннинэ билсэр этигит ту? Оттон Александр Бурнашов киһи хака иһири барыта билэр буолла, билбэт киһи суох буолла. Мин билэрим, оттон кини миигин билэрэ дуу, суоҕа дуу билбэтим. Кынан баран, оттон улаханнык хайаабатахпыт эбит маннык алтыспатахпыт дии. Отон бу киинэҕэ үстэр көрсүбүппүт дии. Үстэр эбит. Өссө оннуктаах дии. Аа, үстэр көрсүбүппүт. Сериал уратыта онно сытар дии. Аа, оннук. Аны туран буллаҕына били бириэмэтэ эмиэ син биир били тэрийээччилэр, киинэни устааччылар, дьону мунньааччылар били биһиги тус-туспа үлэлээх дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин онтугайдарбытын аттараннар, бу киһи манна көстүөхтээх, бу киһи хайдах эбитэ буоллар, расписаниетын сөп түбэһиннэрэн, ол иһин инниттэн, кэнниттэн, ортотуттан быстах-быстах уһулуу. Сөп. Сөп дьэрэ салгыы эн аттыгар эмиэ оттон дьэ. Саха театрын артыыһа Александр Борисов олорор. Тиэрэ Александр. Эн эмиэ сериалга иһин балачча уһулуннун ээ? Ата иһин балачча уһулуннум диэххэ сөп. Гынан баран бу сериал иннигэр били туох положительный ду соҕус дуу, нейтральный ду били ыал аҕата, огдообо, ханна эрэ били оҕолорун бутуйбут бэйдиэ дьараҕалара ин диэбит курдук этэ. Онтон бу һырыыга били интэриэһинэй баҕайы тоҕо эрэ даже сценарийын аахпаккабын эрэ Марина уруйбут этэ дуу, Марфа уруйбут этэ дуу. Саша дорообо, бу сериалга уһулаары гына, уһулаары гына бу эйигин сөбүлэһиэҥ дуо? Сразу сөбүлэһэбин. Оха. Ла бу сценарийын диэн тоҕо диэтэ артыыска били үлэ. Үлэтээҕэр туох мынык дьол, үлэ дьол. Миэхэ меннүк этээгин. Үлэҕэ наһаа наадыйар. Оруолга тиксии дьол. Оруолга тиксии дьол. Театрга да тиксэр курдук манна эмиэ Оннук аха. Ону чэ мин бэйэм тус санаам Холобура, мин санаабар, бу бэйэм идэлээх артыыс буоларым быһыытынан, оруолу хоччо-бачча маннык сирбэккэ, сыымайдаабакка үлэлэһэн иһиэххэ наада дии саныыбын. Ол курдук сөбүлэһэбин диэбиппит, аа, сөп. Оттон сценарийын, ээ, арба даҕаны сценарийын ыытаарыҥ эрэ баҕас. Аахпытым, ол өссө сөбүлээбитим. Сөбүлэһэбин диэбиппэр кэмсиммэтэҕим. Дьэ, ааҕан сыыйа бай, уу дьанаһааччы, уу отрицательный герой хаан да оонньообутах буоллаҕым дии. Ону ол хаамай үчүгэйэ диэн отрицательный геройга Если не весь спектр каких-то эмоций и ужимок, мимик, то маннык артист более-менее арыллыгын хөп. Били туох курдук главный геройдар били положительныйдар хааччахха сылдьаллар. Ага. Били кинилэр аргы испэттэр, табах тардыбаттар, кыырсыбаттар. Оттон отрицательный, отрицательныйга туу баар гыныаххын. Дьэ. Арылларга үчүгэй. Арылларга быдан. Үчүгэй, быдан. Ол иһин бу хас күн айы сериалга олох бырааһынньык курдук олох. Отон эһи куттаммакка да холбор ол хоругар киһиэхэ туох булан хаалыан сөп били нучалый тахаттан жарылык клеймо дьон уже хоругар ме наха оннор бу театрынан эттэххэ амплуа диэн ылыналлар ди барытын хепте бу ама бу маннык медцентрге маннык быраастар бааллар үһү дуу дииллэр эбэтэр бу иннинэ Сайда тур сахам сирэ диэн биһи телевидение аналлаа эмиэ сериал устубуппут наһаа үчүгэй. Ону эһиги телевидениета иччэ интрига баар дии. Наһаа бардык оҕолуу бартын ыраастык ылыналлар дии. Оннук бар батта дии. Тоҕоро. Олын биһи көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатыахпытын баҕар бу уус-уран айымньы диэн хэптэ. Вот. Чэ онуттан бу куһаҕан оруолларга илии халгыра туруха дии. Шеф Кыракый Пантелеев олор дии. Петр Кулаковский. Марина миэхэ репетитор режиссер тутаннар эбитэ мен хэбилэспитим сценарий ааҕат даҕаны тон бу бастакы холунун буллаҕа дии маннык улахан сериалга ол иннеттон НВК мюзиклларга уһуллар этибит онно бэлиэтии көрөн баран Марина чэ эйиэхэ сөптөөх эбит диэбитэ уонна чэ арыы били маннык папинькин сынок буолаҕын диэбитэ аҕан аннынан чэ сылдьаҥҥын оруолуоххун наада диэбитэ онно хадара бэйэм эмиэ наһаа хадара астынным тоҕо эрэ хадара били дьон сэргэ уонна били күн аайы били отзыв тутабын Онтон араас суруктар киирэллэр дьэ Кулаковскай хатаан эпэрээссийэлээбэккинэн диэби курдук били эмиэ оҕолуу Кулаковскай мин вот мин эпэрээссийэлиэхтээҕим курдук этэллэр хайа ону дииллэрэ эмиэ үчүгэй ол аатыттан дьону итэҕэттэҕим диэ оннук курдук онон хадыра маннык саҥа хардыы оҥорбуппар бэйэм наһаастынным оннук курдук барта биир тынан Өссө да холобур кыттыаҥ этэ дуу маннык проекттарга кыттан бээ була онуттан кыдьык бу анти геройдарга киирip буоламмын хадыра аныгыска арыы Кощей бессмертный баар ол бар булаҕына диэн туох эбит улахан орол баар булаҕына куһаҕан оҕус оролгар ыҥыраарын диэн да. Уонна биһи көрдүбүт бу холобур Александр Пантелеев ийэтин курдук эбит диэтибит. Ийэтэ ити бүтэһиккэ көһүннэ батта. Буоча эрэ биһиэхэ көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ эрийэллэр. Баһаалыста холбоннубут, саҥарыҥ. Аха, хөп. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэннэйин. Дьэ, истэбит. Саҥарыҥ. Баһаалыста эһэй быһа пииргэ таҕыстыгыт, саҥарыҥ, күндү көрөөччүбүт. Бу Покровскайтан эрийдибит. Наһаа үчүгэй, Покровскайдарга эҕэрдэ. Аха, Авелев Юрий Иванович диэммин. Олус үчүгэй. Дьэрэ. Бу киинэни көрөн уламмын наһаа үчүгэй киинэни устубуккут наһаа үчүгэйдик махтанабын уонна бу Бурнашов наһаа сүрүн оруолу оонньоото. Дэнде таһанабыт бары доҕоттор олох. Араската кэргэнэ сабыдыаллаабыта буолуо медик үөрэхтээх быһыытынан. Эй. Аата уонна режиссер наһаа үчүгэй. Оруоллары маны дьоннору булаттаан туохтаабытыгар онно бу Шамаевтары наһаа үчүгэйдик хайгаатым, именно Уйбааны хайгаатым. Илиэнэ хараҕынан олох хирург курдук көрүҥнээх. Дьэ. Онно Панавревы, Панаврев артист Артист Панаревы наһаа үчүгэйдик туохтаатын бэйэтэ оруолугар онно Сыпан диэн вечный отрицательный оруолга оонньуур гынан баран оонньуур Сыпан диэн түҥгүлү киһитэ. Аа, наһаа үчүгэйдик оонньуур. Уотанан артистары наһаа үчүгэйдик буллулар. Дьэ. Онно дигин ыллахтан мин эмиэ аҕыс кылаас кэнниттэн медицина иҥкир ол саҕана Советскай Союз саҕана эмиэ медик тугун баһылааммын фельдшерскэй туохха туттарса сатаабытым. Аха. Ол гынан баран табыллыбатаҕа, билигин пенсионер МВД, МВД-га киирбитим. Ол гынан баран аймахтарым бары медиктэр, аймахтарым медиктэр, кандидат медицинских наук бааллар. Сөп, махтанабыт күндү көрөөччүбүтүгэр. Дьэ ити биһиэхэ Хаҥалас улуутун эрийдилэр, онуттан холобуру бэйэлэрэ медик, үгүстэрэ медик идэлээх буоланнар олох чугастык ылынан сөбүлээн көрбүттэр эбит сөп да. Чэ оттон Шамаевтар дьиэ кэргэни наһаа сөбүлээтибит диэтэ көрөөччүбүт, онуттан ыраата барбакка итиитинэ тылла кинилэргэ биэриэхэйиҥ. Санатабыт биһиэхэ дьэ бу сүрүн оруолу толорбут Айыына оруолун толорбут Ева Шамаева, кини Шакар диэн аатынан эстрадаҕа биллэр. Иван Шамаев кини кэргэнин Светин оруолун толордо. Эһи ыал эбиккит, наһаа үчүгэй. Хайдах бу кэргэнниилэр бииргэ оонньуургут интириэһинэй буолуо дии, а? Бастатан туран наһаа үчүгэй эппиттэригэр махтаныам этэ зрителлэрбитигэр. Оннуттан бастаан маннык этэ Марина Думарфа, Марина Думарфа Мария дьыбыттара. Ол ол иннинэ буллана мен түөрт сериалга уһуллубутум, манна вот төрдүс сериалым буолар, уонна биир мюзиклга уһуллубутум. Оны Маринаны кытта бу икки сүлэм буолар. Оны бастакы үлэбэр буллана как раз отрицательный роль этим. Дьол таһыгар били Кристинаны оонньообутум. Хэп ону били бу Пантелеева көрөллөрүн курдук миин онду көрөллөр этэ били Кристина курдук эйин көрөр булааллым иин дииллэр да дьоннор. Онтон булаан эппиттэрэ били ырдык ыраас оруол баар. Хайыгыный диэбиттэригэр эмиэ сразу тута аха диэбитим. Арахсан хааллым да. Ол иһин тута сөбүлэспитим. Уонна олох кэмсиммэппин. Онтон кэргэммин буллаана кэргэниҥ артыыс тиэ эмиэ диэбиттэрэ. Онно буллаана артыыс уһуллар диэбитим. Хото орол бороҕоннон көрүөҕүм баҕарбатты диэбиттэрэ. Отон ыйыппытым, эрийэн тута сөбүлэспитэ. Онно мен була как раз үлэҕэ киирэ сылдьыртым. Суоппарды киирэ сылдьыртым. Ону оллааны медосмотр ааһа олорбутум, ону эрийэр буллаа. Эйин сериалга ыҥырдылар хайыгын Ото үлэм хайыбын диибин. Э, блин, тиийэн диим. Как раз нукаа кэлэбитим. Акка үлэ киирбэппин, манна сразу хайыбын, банк бардам де. Манна бастаан буолатах слушание курдук этэ буолла. Бу тексты хаҥар диэн. Хаҥардым чэ, билээтилэр оһуох эрэ диэн курдук. Чэ, диэн. Ылбыттар эбит. Ата. Ол үөрбүтүм аайы хата. Ну, туох буолла этэ. Ойохпун кытта үлэлиибин дуу, или буоллаана барын туспа үлэлиибин дуу диэн. Выбор очевиден. Иван чахчы олох дьиҥнээх мин өссө олох быраас курдук көрбүтүм. Оннуттан бары наһаа чалҕайдык толордулар. Эбиһиэхэ эмиэ көрөөччүлэрбит холбоһоллор диэтилэр. Баһаалыста, күндү көрөөччүбүт холбоннугут, саҥарыҥ, бириэмэбит арыый да ыгым, ол иһин түргэн хоҥостук хаҥарыҥ күндү көрөөччүлэр. Үтүө киэһэни. Үтүө киэһэни мин биир этиэх баарабын. Бу туох баар сериал көрбүттэрбиттэн наһаа үчүгэй сериал көрдүм диэхим баарар. Уонна бу Пономарев уонна Бурнашов наһаа үчүгэйдик оонньоотугут. Уонна бу кэргэнниилэр наһаа астынныбыт. Туох баар бу сериалга оонньообут артыыстар махтал наһаа үчүгэй сериал. Этэҥҥэ. Барҕа махтал күнүгүрээччи. Биһиги артыыстарбытыгар төһөлөөх ити этэргэ сүргэлэрин көтөҕөр үтүөкэн тыллар булуохтара. Сөп, онтон чэ бу манна арыйдаҕаны чэ өссө баһаалыста Юрий Босиков кытылла биэрэх суоххайын биир эмиэ хүрүн оруолу толордо Евгений Дмитриев диэн да. Ичи барахсан бүтэһигэр олох туох бар ити наградаларын уктаман барда буолаахта. Мен Омунан бу сериалы көрдүм. Онна сериалы көрөн иһэммин көрө сылдьаммын онно куһаҕан киһибин дьэ онно билбитим. Анаабар үчүгэй киһини онньугу Наачүгэ. Уоннатан холобур. эн бу эмиэ атын сериалга дьоллоох эрэ буолду кимэр диэн ситкомҥа оонньообута да? Мин таптыыр спутник Кыра Ээ, сөп сөп. сериалларга аха маннык быстах оруолларга оонньообутум онно офистар диэн ситкомҥа эмиэ оонньообутум. Онно главный роль этим бээ тохтоон диye курдук. Оннук этэ дии. Аха. Вот, онон биһиэхэ холобур маннык практика бар да, биһиэхэ бу анаан-минээн сериал артыыстара диэн баарлар да Марфа Даниловна. Холобур, ханнык баар сериалга иһин атын сериалга көрбүт артыыстарбыт көстөн ааһаллар. То ити практика биһиэхэ эрэ буолбатах дии дьиҥэр. Россия даҕаны сериалларыгар били иһин сериалтан сериалга дьон эмиэ Били Бразилия сериалларыгар баар буолар дии. Оннук практика баар биһиэхэ. Оттон сүрүн оруолларга били хаҥа хирэйдэрэ биһи көрдүү сатыыбыт. Ол курдук холобур бу сериалга таба тайаныыбыт Александр Бурнашов, бу Николай Пономарев эмиэ оттон кини киинэҕэ оонньоотоҕо дии. Сериалга эмиэ улахан оруол бу бастакы кини үлэтэ буолар. Оттон биһи ону таһынан баазалаахпыт, истэр буолбатах. Онно онно бу баалаах дьону кастинг быһыытынан ыҥырабыт, сүүмэрдиибит. Бу биһиги иннибитигэр олорооччуларбыт бу туох диибит орто медперсонал да оруолларыгар оонньообут артыыстарбыт бары кастинг нөҥүө кэлбиттэрэ. Сөп, дьэ ол туһунан биһи кыракый угуйукка тохтобул кэннэ хайаан даҕаны кинилэр санааларын эмиэ истиэхпит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабыт, биһиги бүгүн «Хирурдар» диэн сериалы бу тула кэпсэтэ олоробут. Онон кэпсэтиигэ кыттыҥ, быһа эфиргэ эрийиҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Уонна оттон аҕыйах бириэмэнэн биһиги бу студияҕа эмиэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн де хирурдар сериал тула кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Онон эһиги угуйук бириэмэтигэр көрбүккүт буолуо хайы-үйэ саҥа сериал анонса таххан эрэр. Ол курдук биһиги Саха телевидениетин сериал сулууспата олус дьэ таһаарылаахтык үлэлиир. Онуттан кэлэр сериалы эмиэ дьэ дьон-сэргэ кэтэһэрэ буолуо, күүтэрэ буолуо. Ото билигин биһиги ити эпиппит курдук угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ дьэ кастинг туһунан кэпсэппиппитчи. Ону дьэ кастиҥҥа кэлбит дьоҥҥо тылы биэрэппит иннинэ баһаалса режиссер, эбэтэр аха халайааччы инне дьэ кастинг хайда быһылаахты барда аха. Кастиҥҥа былааныттан биһи итеппитин курдук биһиэхэ заочнай диэххэ да анкета ыытаннар билигин даҕаны көрөөччүлэрбит ыыта олоруоххутун сөп. Биһиги телеграм-каналбытыгар иннэ прикрепленное сообщение диэн бар. Онно киирэҥҥит анкетаны толороҕут. Анкетаны толороот, онно биһиги базабытыгар уган иһэбит. Хаартыскалаах, хас саастааҕы, телефона, барыта баар буолар. Ону көрөн талабыт биһи. Бу кини бассыан сөп диэн, холобура, бу кыргыттары игин оннук ыҥыртаабыппыт. Онтон баһас бырастыгының холобур киһи эрэ барыта социальнай ситимҥэ олорор буолбатах. Онуттан биллэрии да хаачы да маннык дьэ кастинг буолар кэлиҥ диэн холобур Оттон ол аһаҕас кастинг буолар буоллаҕына, һэ, биирдэ эмитэ оннук аһаҕас кастинг диэн эмиэ оҥоробут. Онно оҥорор буоллахпытына манна ыҥыраммыт студияҕа көрөбүт. Онтон куруук оннук аһаҕас кастинг оҥорор хороҕор табыллыбат. Ол иһин буоллаҕына биһиги эрдэттэн били дьон ыыппыт анкеталарын сыымайдыыбыт уонна бу Мариналыын холобур көрөбүт. Примерно маннык Саргы диэн маннык буолуохтаах, эбэтэр бу Сайыына маннык буолуохтаах, бачча саастаах кыыс уонна хаартыскаларын көрөбүт, талабыт, бу кыыс бассыах курдук диибит уонна оннук ыҥыртаан ылан бараммыт собеседование оҥоробут. Онтон бассар диэтэхпитинэ ылабыт. Аа, сөп. Оттон мин ыалым оҕо кыракый үһүс класс оҕото баар һэп. Мин көрдө уонна эн Георгий Белосовкин дии диэтим. Аха диэтим. Миэхэ сериалга баһаалыста оруолла биэрээр этээр диибитэ. Эбит оннор оҕолор баҕараллар эбитче. Эбит онон биллэрээриҥ оҕоҕун харыйдаххытына эбит да. Эбит да отон дьэрэ Марина эн холобур дьэ Бэйэн маннык талбыт артыыстаргыттан астынныҥ дуо? Холобур, бу кинини бу оруолга кыдьы дылбыт эбиппин дуо? Эбэтэр бу кини оннугар баҕар кими эрэ ылбаккабын да диэн баҕар баар буолуон сөп эбит. Оттон биирдэ эмит оннук баар буолааччы уопсайынан сөп. Оттон бу ырыыга олох кырдьыктыы этэбин, бу талбыт дьоммун наһаа астынабын. Бары наһаа кыһаллан, кыах баарынан, олох эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, Биир да туоҕу көтүппэккэ, ханна эрэ сүтэн хаалбакка чуубайтык кэлэн оонньоотулар. Оннуттан туох диэххэ сөбүй? Это наһаа үчүгэй астынабын, махталбын биллэрэбин. Наһаа үчүгэй. Оттон Марина, холобур бу анал быраас үөрэхтэрэ хооппал, артыыс үөрэхтэрэ хооппалахтара дии. Онуттан оннук дьону кытта үлэлиир режиссерга уустук буолахтаах холобур. Оннук дьону кытта, конечно, уустук буолааччы сөп. Мин санаабар маннык туох киһи туоҕа эмиэ наһаа оруолу оонньуур интеллект диэбит курдук сөп. Туоҕун обраһын өйдөөн бу маннык буолуохтаах, маннык бу киһи бу оруол киһитэ маннык саҥарыахтаах диэн өйдөөн маннык бэйэтэ оннук подстраивайся гынар имигэс маннык туох киһи оннук хатыыр. Хорох киһи буоллаҕына холобура миин телевизорга усталлар хаамый үчүйбүнэн хаамый үчүйбүнэн сылдьахтаахпын диэн били кыһалла-кыһалла хаҥардахтарын олох хатаан оонньооботтор. Аха, бу манна холобура өйдөөх киһи артыыс буолар дии саныыбын мин бэйэм. Наһаа үчүгэй доҕоттор. Билигин дьэ биһиги артыыстарбытыгар норуот артыыстарыгар дьэ тылла биэриэххэ курдуктан Чэ микрофону главный быраас оруолун толорбут Владимир Захаров баһаалыста дьэрэ. Мин билбэт киһи эйигин кырдьык чахчы главный быраас сиэх курдук ээ. Көрүҥүнэн оннук курдук. Оттон мин бу сериалларга бэйс сериалым этэ бу хирурдар диэн. Хаһыс? Бэһис. Көр эрэ доҕотто, олох да олох идэтийбит артыыс эбиккин буолбат да. Онон оттон бу ол иннинэ маннык быстах-быстах оруоллар этэ. Билигин баллаҕына бу иһин балай эмэ серьезный уонна хайдах аккаастаныаххыный главный быраас оруолуттан. Оннук. Ну итэҕэйбиттэн оттон даже ити бу сериал уһулла сылдьар бириэмэтигэр бэйэм операциянан баран балыыһа ытаммын онно палаататтан тахсаммын уһулла сылдьыбытым. Оннук түгэн кытта баара дии. Оннук түгэн эмиэ баар. Сөп дьэрэ. Уонна то манна биһи бары бэкки билэр Петр Спандин олорор. Дьэрэ Феликс диэн ааттаах суруналыыс буолла. Ол дьахайдаах олох аатын хатай Петр наха баса Феликс диэн я наха баса. Уже бары Феликс диэки блин парыста. Дьээбэлииллэр ха. Уонна ити бүгүн көрөөччүбүт этте дии наар куһаан оруоллары оонньуур Феликси биллибит диэтилэр дии Петр Степанины диэтилэр. То вечно куһаан киһи тоҕо дьоннор минаар италлар ийэм да этэр это ехо тоҕо наар куһаҕан дьон оруолун биэрэллэр диир булла отон хайдах биэрэллэр Куһаан киһи буолуом диибин. Ото бидем түшөр ула оньохо мараан тохту Арабын оннуттан бу этээри олорбутум ровно. Миэхэ хаһан үчүгэй ролу биэрээти диэн курдук. Марфаттар уонна Маринаттан ыйытыахха наада. Бу эмиэ бастакы оруолум буолбатах, уже хаһыс даҕаны. Тумартта хаҥалаабытым Маринаны үлэлээбиппит. Көрөөччүлэр билэр буолуохтаахтар, онтон хаас эппиттэригэр өссө биир оруолга ыҥыраары гынабыт диэбиттэрэ кими режиссер диэн Марина э чөһөбүлэһэбин ким да буоллун диибим онтон кэлин тиһэҕэр ол сценарий көрөн билбитим кырдьык эмиэ куан киэбиппит оттон хайдах ыныахпыт диэбиккэ дылы Севден наһаа үчүгэй. Тетон биһиэхэ ола этэллэр дьэ бу Александр Бурнашеву хаҥардымаарыгын ылар диэбиттэрэ буолча эрэ. Онон баһаалыста дьэ эрэ Сопронов хирург Бүтэһик сериалбыт түмүк күн көрдүбүт. Хата тыыннаах этэҥҥэ эбиккин. Аха үчүгэй. Уопсайынан сериал били этэргэ дылы happy end диэбит курдук. Дьэ, үчүгэйдик дьоллоохтук түмүктэннэ диэбит курдук. Дьэ, арай итиннэ Катерина. Өлөн хаалбыт. Арай инник атыннык оҥордоххо арай быраспыт өлбүт эбитэ буоллар хайдах буолуой? Ол сериал хокуонугар хөп түбэспэт диһаныыбын. Оннук финал. Да? Тоҕо этэргин кинигэ холобур киинэттэн ураты дии. Онтон сериал эмиэ бэйэтэ туспа жанр буллаа дии. Бэйэтэ хокуоннардаах. Ол хокуонунан биһиги бу сериалы уһуллубут диһаныыбын. Холобур үлүннэр иилээх, аһары түһээһиннээх. Холобур медцентрга кыдьык бу маннык түбэлтэ буолбута саарбах. Холобура мин бэйэм саныырбынан. Онтон оннук хайдах да бүтүөхтаах этэ. Ону бэҕэһээ биллэн туран наһаа дьон долгуйбут этэ. Салҕаа дииллэр. Аха, онтон салҕаа дииллэр. Сырырдар иккиэн халгыта болар да. Иккиэн аха хоруйбуттар этэ. Онтон оҕо билбэппин, билин туох да диир кыаҕым суох. Огнан баран мин тохсен тиэхпин баҕарабын. Усайнан бу Миэхэ бұл наһаа долгутуулаах этэ. Тоҕо диэтэргин буолна мин билбэт буолаам дии. Уопсайынан продюсердар, режиссердар сценариһы олох чугаһаппаттар. Саада тэбиитигэр чугаһаппаттар. Э. Мин те ол хэммэ эр сэмээр там тугу эрэ этиэхпин сөп. Холобура, пожалуйста, ол артыыһы көрүөххүт диэн курдук сөп. Ону хоччо хайаабаттар. Онно это оннук Ола бэйлэрэ буолар аха. Ол гынан ол иһин буолла мин долгуйбутум хадда эрэсэ. Туох диэн холобура биһи бэйэбит сценаристар иккардыбытар кэпсэтэр Эн иһин би хадда көрөр игин булан дии, ми ойуулаан көрөр игин булан Көрөр булан дии. Ону интэриэһинэй баайбыт холобура бу эн бэйэн айбыт айымньын бу режиссер көрүүтүн кытта, продюсер көрүүтүн кытта уонна биллэн турар оператордар Мин оператордарбар наһаа махтаныахпын баҕарабын. Бу кинилэр эмиэ камера көсөтүгэр тураллар. Ганя уонна Дима. Сүрүн операторбут. Тумус туттар дьоннорбут, олох баар суох дьоннорбут. Дмитрий Сергучев турар, ытыс дохсун тыаһа. Гаврил Дичков. Бу биһиги олох сериалбыт олох солбуллубат оператордара. Кинилэр харахтарынан холобур көрөр көрөөччү хартыыҥканы. Ону хартыыҥка олох наһаа үчүгэй олох. Наһаа Просто кыраһыабай. Уонна биллэн турар артыыс хас биирдии кыра да оруоллаах дьоннору болна мин артыыстары наһаа итэҕэйдим. Онон болна баргытер наһаа махтанабын. Наһаа үчүгэй. Это биһи оператордарбыт билигин даҕаны үлэлии тураллар, камера нара түгэр тураллар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эрийэллэр, баһаалыста холбоннугут быһа пииргэ. Билигин угуйукка барыахпыт, Олин түргэн хоҕосу баһаалыста саҥарын күндү көрөөччүбүт. Ньурбаттан Полина Казакова үтүө киэһэннэ. Оо, Ньурбаларга тиистин эҕэрдэ. Сериалы көрдүбүт. Манна биир дойдулаахтарбытын көрөммүт Ленаны уонна Никитаны көрөн наһаа үөрдүбүт. Туйаара Малукова мен биһиэхэ Ньурбаҕа үлэлии сылдьыбыта телевидениеҕа коллегалыы этибит. Александр Бурнашову бу сериалга мин атын өттүттэн көрөммүн боруоста миэхэ наһаа ол дьиҥнээх герой буолан көһүннэ атын өттүттэн оруолун наһаа үчүгэйдик биэрдэ. Ол сайынын артыыстар бары наһаа үчүгэйдик оонньоотугут, талыллыбыт артыыстар наһаа маладьыастар. Уонна бу сериалга миэхэ биир өйдөммөт баар, ону ыйытыахпын баҕарабын. Дьэрэ, баһаалыста. Аскалон оонньообут оруолугар кини кэргэннээх уонна ханна эрэ оҕолоох этэ. Онтон Айыына буоллаҕына эмиэ ханна эрэ аҕалаах Бу кинилэр туох эбит сибээстээхтэр дуһуох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ой, наһаа үчүгэй. Улахаамы болҕойон көрөр көрөөччүбүт эрийдэ. Ньурбаттан баһаалыста Чэрэ иннэ Хуох. Кэрэмэс хуох. Сибээстэрэ хуох. Онно буолнаты кыратык кылгаабыт этэ, онно буолна холобур бэйэтэ туспа историялаах этэ. Холобур кини Айыынаны бэйэтин кыыһыгар майгыннатан хаһан эрэ хаалларбыт быраҕан барбыт оҕотун ханатар Валерия диэн буолар. Онтон кыыс буолна этэр дьэ маннык ытыы ытыы этэрбит да мин аҕабын буоллаҕына наадыйбатаҕа диэн холобур ийэбэр наадыйбатаҕа уонна похороннаҕа даҕаны кэлэн туора киһи курдук сылдьыбыта диэн. Ол ону өйдөөн истибит дьоннор ону оттон эппиттэр этэ ону комментарийгын өйдөөбүттэр эбит дии санаабытым. Ох кинилэр туох да Аскалоҥҥа Айына сыһыана суох. Аскалоҥҥа Смердин диэн этэ. Смердин диэн аһа персонаж. Я буну тамана Никита аатын ааттаатылар. Баас Оча Никита биир дойдулаахтарын эрийдилэр. Ньурбаттан төрүттээххин. Отон хо мин Ньурбаҕа чугаспын. Отон Ньурбаҕа чугаспын буолан Бүлүү бэлэхпин буолла. Үөһэ Бүлүүм бэйэм. Ага, ну баҕар бутуйбуттара буолуо, так үөһэ Бүлүүбүн. Ага, вот Ньургустан Николаев диэммин. Ага. Вот. Сөп. Оччотугар буоллаата эн бэйэҥ эмиэ оттон культура кэтиэр үлэлиир киһигин батта дии. Григорий Слепцов эттилэр Никита Иванов. Клавдия Романовна бастакы тапталын көрсөр. Ити кинини оонньообут артыыс Слепцов Ньурба. Ээ, соны эттилэр дии. Сөп, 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 алгы Никита, Сөп. Никита. Отон эмиэ туох тэрээһиннэр ыытаҕын игин баттай хаҥарар игиҥэрэр ордаа буолгун. Маннык ведущайдыыбын иллэҥ кэммэр диистим. Туох бэйэм атын ведущайбын, араас проекттарын оҥортуубут, уонна оттон бу маннык оттон үлэлии хамсыы свадьба, корпоратив индия курдук оттон. Офистар диэн биһи ситком сериалбытыгар уһуллубута. Сеп, онуттан наһаа сүдүк оонньоотобат мен олор итэҕэтиилээх баайытык. Элбэх мен холобур ити социальный хитимҥэ киирэн аахпыппар эн оруолгун наһаа сөбүлээбиттэр ахан. Махтал улахан. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин булаттан биһиги ти социальный хитим туһунан кэпсэтиэхпит. Бу Саха сериал диэн бэйэтэ туспа страницалаахтар. Онно эмиэ көрөөччүлэр хас киэһэ ахсын серия кэнниттэн дьэ бэйдэн ханааларын хуруйаллар да хуруйаллар дьэ хэпчэ ол туһунан эмиэ билигин кэпсэтэн ылыахпыт. Оны таһанатабыт күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. 4 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийиҥ. Хирурда диэн бу холобур быраастар эрэ туһунан буолбата, бу операция, хирургия эрэ туһунан буолбата. Бу уопсанан киһи киһиэхэ сыһыана. Холобур көрдүүр оҕо эрдэхтэриттэн бу эдэр студеннар бэрт былдьаһан холобур куһаҕан студент дьэ олоҕун тухары өстөөх оҥостон кэбиһэн дьэ бу маннык ис хоһоонноох сериал таҕыста. Тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Дьэ бу бириэмэҕэ биһиэхэ ватсаппыт нүөмэр олох хайдаары гынна доҕоттор, олох ватсаппыт умайаары гынна диэбит. Олус элбэх киһи ханааларын суруйаллар. Уна дьиктитэ баар олох хайдар манна эриэн кэлэн эмиэ хаҥараллар. Били туох курдук хайдар олох дьон herге барыта хөбүлээбиттэр. Хепта ол онтукайдары кинилэр хөбүлээбиттэр тыыннара манна кыт сахчы кэлэр курдук хепта. Чэпчэрэ тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ биһиги эппиппит бу саха сериал диэн биһиги оттон социальнай ситимҥэ эһиги страницалаахыт хас серия ахсын дьэ ол ырытыыта буолар аха ити дьиҥэр оттон үчүгэй буолла ити дьон санаатын хуруйара дии ол гынан баран хороҕор иннэ эмиэ били хейтердер да диэн бааллара улуйдьа киһини хайда санаатын түһэриэх гына хуруйаригин Тон биһи социальнай ситимҥэ тоҕо итинник хас серияны таһаарабытый диир буоллахха ол биһиги хайхатаары дуу эбэтэр биһиги критикэлэнээри дуу диэн буолбатах. Дьиҥэр оттон биһиги хадда эрэ саха дьонугар менталитеппытыгар да баар дии саныыбын. Хас серия кэттин киинэни игин ыртыһабыт батта. Ол иһин дьон-сэргэ маннык ыртыһар площадкалара буоллун диэн. Биһиги куһаҕаны да оһордуннар, үчүгэйи да оһордуннар хайдах баарынан ылынабыт. Уонна дьон онно түмсэн бэйэлэрин санааларын этэр, тыыннарын таһаарар буоллуннар диэммит инник площадкаларга таһаарабыт. Ол иһин өссө биирдэ түгэнинэн туһан биһи телеграм-каналбытыгар суруттаргытыгар ыҥырабыт. Наһаа эрэллээх онно биһиги көрөөччүлэрдээх эбиппит. Олох дьиҥнээхтии ылынан ис сүрэхтэриттэн ким эрэ туһугар ыалдьан, ким эрэ мөҕүттэн, үчүгэй баатык хуруйаллар, ону биһиги холобур артыыстар даҕаны киирэн ааҕаллар, биһиги даҕаны киирэн көрөбүт, уонна оттон үчүгэй хуруйдахтарына үөрэбит. Оннук баҕабылаа дии. Отобу холобур телеграмҥа эһиги конкурс биллэрбит эбиккит дии. Ол кыайыылаахтара бүгүн манна биһэ кэлэн олороллор дии. Бэҕэһээ биллэр, бэҕэһээ кыайбыттар. Вот бэҕэһээ түмүгэ таххыбыта да. Уонна ол сүрүн бирииһэ диэн бу кинилэр дьэ бу сериал артыыстарын кытта бииргэ бу Саха телевидение студиятыгар бу дьэттэн тиһэх серияны көрөр дьолго тиксэллэр. Баһаалыста микрофон ылын кыргыттар. Бэйэтин кырды билиһиннэриҥ. Аха. Мин Вика диэммин. Наһаа үчүгэй сериалы көрдүбүт. Олох биир да серияны көтүппэккэ, барытын көрөн, барыларын кытта үөрэн, ытыы сыһан диэбит курдук. Олох бары наһаа итэҕэтиилээхтик оонньоотулар. Бэҕэһээ наһаа үчүгэй аан бастакытын ыытылынна инник викторина телеграм-каналга. Онно мин тутатына кыттан, бэйэм квизтарга олус кыттабын. Онон кыайбыппыттан олус үөрэбин. Наһаа үчүгэй буолла, инник сериал кэнниттэн барыттан инник таһаараргыт эбитэ буоллар, үчүгэй баай буолуо этэ. Уонна мин бу билигин смертин туһунан ыйыппыттара дии, онно биир вопростанным, как раз Айыынаҕа сибэкки ыыппыттара дии от благодарных поклонников диэн. Ол смердин ыыппыт дии санаабытым. Кини ыыппыт дуу, эбэтэр ким Кини дьоно аҕалбахтара дии. Аха, кини эппит, ону дьоно бирикээстэрин, кини бирикээһин толороннор сибэкки ыыппыттар диэн. Аны аяал күнүүлээһиннээх иэнэтэ, күнүүлээх Күнүүлээһиннээх. Аха. Дьэбдьэрэ аттыгар дьүөгэҕэр биэрэр баһаалыста. Үтүө кэһэнним буолуохтун. Мин Лена диэммин. Эмиэ сахалы сериаллары, сахалы кинилэри ото батыһа сылдьаммын көрөбүн хэп. Ото үлэм курдук туох даҕаны үлэм да элбэх буоллаҕынан иһин биир онтубун бартын быраҕан тураммын көрөр идэлээхпин сөп. Ону хорохтор соһуйаллар хайдах инник көрөҕүнүй хаастаах киһи курдук игин диэччилэр бааллар сөп. Оттон бэйэм табыллыбыт да буоллун табыллыбатах да иһин биир баран көрүөхпүн наада диэн буолар сөп. Оннук же курдук бу сериалы көрдүм уонна бээһээ үчүгэйдик оонньуу биллэрбиттэрэ конечно же отой азартыйа азартыйабын оонньоотум. Сөп. Онно улаанаттан артыыстар бары оруолларын наһаа үчүгдүк толордулар. Оннуттан биллэн турар. Аты мин ыйытыым эрэ баһаалыста то эһиги бүгүн дьэ бу артыыстаргытын илэ көрөр олорон хайдаҕай өссө атын да киһи үөрэрдэх холобур Аха, бу манна артыыстар быыстарыгар кэлэн олорор отой атын буоллаҕа дии. Отой бэйэҕит арай мынык холобур сериалга уһулуоххут этэ дуу? Оттон иһин биир ыҥырдахтарына баҕа баар буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дьиэ. Э, манна Айаала эттилэр, оттон Иван Шамаев оруолун Айаал дьэ күнүүлээһиннээх иниэтилэр баһаасаттан эһиги холобур дьиэ кэргэҥҥит хэп диэн билиһиннэрдибит. Иван, эн бэйэн оччотугар идэлээх артыыскын да? Ааттан артыыспын гынан баран театр оһох артыыспын диэххэ. Театр оһох артыыспын да. Домашний артист. Домашний артист да? Бу отон артист үөрэхтээххин да? Идэлээххин да? Культура колледжыгар үөрэммитим. Аа. Уон сыллаах бүтэрбитим. Аха. Онно идэбинэн кыратык үллээн баран мантан дальше в свободный плане бардаам дии. Режиссер. Режиссер үөрэхтээхпин. Аа. Сээпчэрэ биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэрбит холбоһоллор эбит. Күндү көрөөччүбүт, быһа эфиргэ холбоннуҥ, үтүө киэһэнэн. Здравствуйте. Дорообо. Ньурба Дьаарханыттан Григорьевтар диэн эдэр ыал эрийэбит, сэттэ оҕолоохпут. Дьэ биһи киэһээ бу киинэбитин көрөммүт астынныбыт аҕай. Дьэрэ Григорьевтарга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ таһыныахха эрэ. Манна кыра кыыһым ытаан да ылан. Сөбүлээтигит ахан сериалы. Сөбүлээтибит аҕай. Аха. Оҕолорум кыратык этээри гыналлар. Дьэрэ. Истэбит. Александр Бурнашев оруолун үчүгэй баайдык оонньоото. Аһаа, үчүгэй Мин Айыыны уонна Никитаны сөбүлээтим. Оо, дьэ кып-кыра дьоннор бааллар эбит олох. Бары дьоллоох доруобай буолун. Барҕа махтал наһаа күндү көрөөччүбүтэ барҕа махтал буолтуйсук бар дьэ хайдах курдук билэн көрөллөр тыа хирин дьоно барахсата хааматтан күүтэллэрэ аралдьыйалар то сериал баха сериалы буллаҕа дии онуттан күндү көрөөччүлэрбит бу сериаллар биһиэхэ инники көстүбүт сериалларбыт эмиэ хатылаан көрдөрөллөр итиэннэ биһиги Саха национальнай көрдөрөр компания анал сыһыарыытыгар эмиэ көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Өссө этэллэр эрэ, билигин олох сону тута ютубка көрөөрү гыналлар. Оннук биһиэхэ буолбат буоллаҕа дии. Биһиэхэ бастаан экраҥҥа барбытын кэннэ, дьоҥҥо көстүбүтүн кэннэ биирдэ буоллаҕа дии. Эрдэ холобура интернеккэ таһаарбаппыт. Сөпчө эрэ баһалса Александр Валерьевич, чэчи эйигин наһаа төһөбүлээбиттэр уонна эйигин этэллэр дьэ атын өттүнэн көрдүбүт диэн. Онон бука арааһата истэргэ үчүгэй буолуо. Оттон үчүгэй диэн буолуо да. Үчүгэй буолла дии. Үчүгэй. Ханнык баҕар артыыска дьон сэҥээриитэ наһаа үчүгэй. Онтон киһи энергиялар, онтон киһи салгыы баран иһэр диэби курдук сир. Бу сериалга буоллаҕына, мин бастаан саҕалымтыгар уһуллан иһэн мин баланна потихоньку маннык оруолга киирэн иһэн, киирэн иһэн, киирэн, онтон биирдэ ыйыппытым өссө ханнык съемка буолар игин диэн онно улахан артыыстар Багынанова Зоя Петровналаах кытталлар игин диэбитэ Кирилл Семенов Куприян Васильевич игин оны истэн баран вообще хүлэм улах ол тохтуу ыспыта наһаа долгуйбутум онно онно түһэн биэримээрибин онно инник улахан улуу артыыстары кытары оонньуур наһаа дьол уонна бу боростуой норуоту кытары алтыһан бу киинэҕэ киирэн хаалбытым хайдах үчүгэй баһанаабар онно мин бу түгэнинэн туһанаммын Бу съемочный биригээдэҕэ Саха национальнай телевидениетыгар уонна бу сериалга оонньообут бары коллегалар бар, бу быраастар бар, куһаҕан да үчүгэй да буолун бары наһаа үчүгэй быра. Мин бу дьонтон наһаа элбэххэ үөрэнним. Хэп, ониден хоруйбутум даҕаны бу Пономарев курдук үчүгэй артыыстан кини опыттаах драматическай сыанаҕа үлэлии сылдьар дьоннор буоллаа дии. Ол иһин кинилэр бу кэлэн оонньууллара миэхэ олох наһаа элбэх уруок буолбута. Ол иһин холобура билигин арыычча туум хайаата. Тирим халыҥаата диэх. Наһаа үчүгэй. Онуттан бары сүгүрүйэр тапталлаах артыыспыт, народный артыыс Зоя Петровна Багынана эн күн күбэй ийэҥ буолла. Наһаа үчүгэй. Иккиэн наһаа бассаҕыт бэйэ-бэйэҕитигэр. Чато биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэрбит холбоһобут дииллэр, баһаалыста истиэхэйиҥ. Күндү көрөөччүбүт. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Проект авторыгар, режиссерга, сценаристка олус истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Наһаа үчүгэй сериал көрдүбүт. Саамай сериаллартан барыларыттан олус үчүгэй дии санаатым. Ордук главный бырааһы оонньообут главный бырааһы оонньообут норуот норуот киһитэ наһаа үчүгэй итэҕэтиилээхтик оонньоото. Оо, наһаа үчүгэй дии. Пономарев Галина Романовна оруолун оонньообут дьоннорго оло ити истиҥ махталбын тириэрдэбин. Дьэ. Уонна бу хирург уолаттар дьэ оһуоба үчүгэйдик оонньоотугут, оло дьиҥнээх хирурдар курдуккут. Ооксе, наһаа үчүгэй. Махтал, Махтанабыт күндү көрөөччүбүтүгэр отто билигин биллэн турар хаһан баҕарар киинини устарга көрдөөх түгэннэр баар буолаллар дьи. Онон баһасы Бу «Хирурдар» диэн сериалы устарга туох көрдөөх түгэннэр тахсыбыттарын көрөн аһарыаххыҥ эрэ баһаалыста. Көрөн, дьэ, күлэн ылыаххайыҥ, холбооҥ баһаалыста. Охсор ыарыы быһыылаах. Тугуй? Мин да. Эн манна һырыт ханна да барыма. Тоқта. Подготовлюсь. Отой хаҥарбат. Маны кынымасат. Ини кыныма да. Маны ки алларай көрүмөсөт, онтон күлөмүн. Эйин көрөмүн да. Билигин күллэххинэ ити замастарын эмэһээн таһайыахта. Санитар буолбут, манна бу үлэлии сылдьар, кэлин үлэлии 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 буолта үлэлии сылдьар. Эй, не пепин на хабукуатлы. Инем битер, бардыбыт заново. Операционнайгар диэн эрэ. Сеньора. Ол тутан турбутун хайааммар. Соня да. Пишем. КТНК баран күтүрбү Кэлбитим, кэлбитим, кэлбитим дии. Пуше! Уолбу билбэккэ турайбыча. Хата киирэ чэйдиэххэ. Эмээхин үөрү. Эмээххин диэтиҥ да? Эмээххиним хуоха. Эмээхин хуобуна, Эмээхиннээх киидатын муҕатаахтаан мен хатта хыныахпын билбэппин дии. Эмээхин оһо табааса мунур күчүтөр диэди. Сөп өйдөөтүм. Уолбун билбэккэ турар эбиппин дии. Чэ, хата, киирэн чэйдиэххэ дуу. Чэ. Давай сюда. Двенадцатиперстная кишка турмалина. Сир хирург. Болор олар эбит. Аха, чара билсэн кэбиһиҥ. Кравцов. Хаттан билэн да. Начинается. Аныгы хаҥа таһымҥа таххаллар. Олонон мин эдэрбинэн бу халалтаны дьаһайар киһи Женя, тахтар. Бахта. Бу халалтаны халайар киһи өссө даҕаны быһаарылла илик. Тура аһыы киирэ Он икки сүрбэ бес, биир биир сүрбэ түөрт. Ая кыламаммын. О, Күлүгүрэ олус бары күллүбүт, уонна бу бириэмэҕэ ровно биһиэхэ эмиэ угуй кэлэн хаалла. Халгыы көрсүөхпүт. Дьэ биһи хирурдар диэн сериалга көрдөөх түгэннэри көрөн аһардыбыт. Биир бэйэм эмиэ көрөн оннооҕор ымсыырдым. Айна хайдара кинилэр курдук эмиэ оонньообут киһи уонна дьэ туора күлүүлээх түгэнтэн инник өйдүү саныы дьэргэттэн өйдөбүл буллаҕа дин хаай үчүгэй дии. Онон эһиги бары дьоллоох дьон олорор оттоҕоттор. Барыгытыгар тыс дохсун тыа буолуохтун. Эһиги саха телевидениетын оттон фондатыгар хайы үйэ киирдигит эптон. Этэгэл эһиги оҕолоргут, сиэннэргит хаһан эрэ бу сериалы көрдөхтөрүнэ эһигини көрүөхтэрэ, билиэхтэрэ, наһаа үөрүөхтэрэ сөп да. Чэ, онон иннэ диэн тураммыт биһиги дьэ медперсоналлары үлэлээбит, оонньообут биһиги артыыстарбытыгар тылла биэриэххэйин. Холобур дьэ бу Олимпиада Георгиевна диэн сестра хаһаайканы оонньообут биһиэхэ Гала Спиридонова кэлэн олорор. Баһаалыста Гала дьэ наһаа характернайгын ди бэйэн туох идэлээх киһигиний? Мин бэйэм медколледжка үлэлиибин, боростуой үлэһиппин. Аны миигин баллар кастиҥҥа ыҥыралларыгар туох преподаватель да туох наһаа хирургияҕа то уопсайынан медицина сыһыаннаах киһи диэн ыҥырбыт Онтукайын бэйэҕэр то оруону биэрдин диитиэ. Хин биир көрө истэ сырыттаҕын билэр буоллаҕын. Мин бэйэм элбэх сыл детсадка үлэлээбитим. Онно оҕолор иннилэригэр киһи араас уобараһы толорор бу. Хаамай итэҕэй Итэҕэтиилээх. Да, зритель буолар оҕо. Иннигэр отто араас оруолу толорон кэлбитим. Ол иһин хайда баар оруолу толоруохпун син. Оннук уонна чахчы даҕаны бу балыыһа эйгэтигэр сестра хаһаайка диэн кырдьык биир сүрүн Королева буолар. Королева буолар. Амай туга бу. Оннук барытын кини билэр. Быраастардааҕар главный. Бу оннук буолар. Дьиҥ олоххо оннук буолар, ол иһин минник обраһа айбыт. Айда, вот, вот, вот. Реальный киһини. Оннук. Сээп жараттан кини аттыгар опыттаах медсестра олорор хепте Альбина Амосова, да? Лина Степановна толордуҥ. Үтүө киэһэ буоллун. Да мин артыыс да буолбатахпын, медик да буолбатахпын, көннөрү киһибин, учуутал этим. Да уонна итин биирдэ телеграм-каналга биллэриини көрбүтүм ээ. Оннуттан дьээбэҕэ үөнүм тэһитэ кэйбитэ. Аха, уонна анкета толорон ыытан кэбиспитим. Онтон умтан кэбиспитим ол ырыттахпына ол миигин ыҥырыахтара диэн диэн өйбөр да суох буоллаҕа дии. Онтон эмискэ кастиҥҥа кэлэҕин диэн ыҥырбыттара хата бабаттатат диэм. Онтон били дугдуруй да оҕус диэбиттэрин курдук айахпын төттөрү тиэрэ түһэн кэбиһэм да кэллэҕим дии кастиҥҥа. Сөп уонна түгэнинэн туһанан бу олох ураты эйгэ эбит. Олох ураты эйгэ, атын эйгэ. Онон түгэнинэн туһанан бу сериал сулууспатын бары үлэһиттэригэр манна кыттыбыт улахан биллиилээх артыыстар, наһаа үчүгэйдик оонньообут атын даҕаны дьоннор артыыстарга бука барыгырга дириҥ махталбын биэрдим. Кини аттыгар биһиги Сопроноппут кэргэнин оонньообут аха баалыста артыыска биирэхэйин. Ой, тугу этиэхпиний маннык Елена Максимова. Елена Максимова диэммин аха сериалгыт кастинга кэлбитим. Оҕордахпыттан мечтайдыбын диэммин Уйгулаанаҕа WhatsApp көрүбүппэр күлбүт смайлик ыыппытым ону тоҕо күлэҕин диир. Ону кыбыстабын диибин. Онто кэл диэбиттэрэ кэлбитим, ону туох аахтарбыттара, текст аахтарбыттара. Уонна сразу ча араһайын ылар буолуо диэбиттэрэ. Ону ой эмиэ дугдуруйда оҕус диэби курдук эмиэ хөбүлэһэн барамаҕайыкпын да оонньоотоҕум дии. Олох наһаа хөбүлээтим. Өссө даҕаны оонньуоҥ этэ. Олох кэлэбин сразу үүрэн кэлэбин. Ото эйиэхэ холобур үлэҕэ тиин мэһэйдээбэт бу дьиэ кэргэннии тигин маннык холобур. Мин холобур свободнайбын бэйэ. Көҥүл хоҕускун. Риэлтордыыбын. Ай. Олейин били свободный. Ари бириэмэлээх оҕус үлэ диэ. Кэл диэтилэр даҕан сразу үүрэн кэлэритим. Онуттан биһиги Сопроноппут кэргэнигэр наһаа барсар. Наһаа барсар, наһаа табыллыбыт оруоллар. Наһаа солидный, наһаа үчүгэй. Кыыһа эмиэ майгынныыр. Дьэ билигин кыыһыгар эмиэ тыл биэриэхпит, ол эрэ иннинэ баһаалыста биһиэхэ көрөөччүбүт эмиэ бэйэтин санаатын этиэн баҕарар. Баһаалыста үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн бу бүгүн мустубут артыыстарга, бу съемочнай туохха командаҕа барыгытыгар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй сериал устубуккутугар. Уонна истиҥ эҕэрдэбин уонна олох сөхпүппүн, махтайбыппын артыыс курдук артыыс быһыытынан арыллыбыт биһиги биир дойдулаахпыттар Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыгар олоробут биһиги кини киниэхэ бу иккис тыын арыллыбытынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Аймахтарабыт бу Бурнашевтар, Кузьмичтар сыдьааннарабыт, Марковтар диэммит. Уонна Александр Валерьевичка салгыы маннык артыыс быһыытынан бэйэтэ арыллан иһэригэр ситиһиилээхтик уонна дьонун өссө биһиги дууһабытын тутарбытыгар сүрэхпит ортотунан киирин иһэригэр истиҥ махталбын тиэрдин уонна арыллан истин диэн баҕарабын. Уонна туохтанан мен биир бэлитиэхпин баарыбын Пантелеевы оонньообут артыыс бар дии наһаа сүүрдэ оонньоото олох киһи олох ис-иһиттэн абааһы көрүөн баҕарар. Дьиҥинэн наһаа тий артыыс маннык баар эбит бэйэтэ сүүрдэ бу сериалга наһаа аһыллыбытыттан үөрэ саныы истэбин. Эрийэн санааҕын эппикилэр наһаа үөрдүбүт. Дьэ, Александр Валерьевич биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас уол табаҕыттан эрийэннэр дьэ бүгүн бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр уонна оттон бу биир дойдулаахтарын көрөн үөрбүттэрин эттилэр. Сөп. Дьэ эрэ, сериалга хирург Сапронов кыыһын толорбут Вероника Миронова кэлэн олорор. Сөп дьэ эрэ, Вероника. Светига анньаабытым. Наһаа майгынныыр диэн суруйаллар эбит дьонно. Майгыннаһабыт ону олус үчүгэй, олус үөрэбин ону ааҕаммын. Оттон мин эмиэ бу кыргыттар эппиттэрин курдук миигинэн көрүллүбэтэх сериал суох НВК-ҕа. Ол иһин 4 сыл анараа өттүгэр мин ыыппытым анкетабын. Аха, онно бу билигин миин иккистээн ыҥырдылар. Биирдэ быстах оруолга оонньообутум. Быстыбат ситим диэн киинэҕэ. Онон дьаха опыттаах дьону кытта улахан баҕайы актерскай составтаах сериалга уһуллубуппуттан адьаха үөрэ. Онна опыт бөҕөтүн ылынан кэлэ олоробун манна мин. Үчүгэй. Отон дьэ бу киинэҕэ бу Сапроновта кыыстара Света да атаҕын тоһутан кэбиһэр гипсэлэнэр. Онуттан дьэ эмчиккэ тиийэр. Эмчикпит Гибсоны биһиги бэйэбит оҥорбуппут. Эмиэ быстах оруолга онньуур быраас медсестра кыыс кэлбитэ. Онно договорись гынан дьэ ол гипсэбитин иккиэн оҥороммут тиийбиппит съемкаҕа. Дьи, онон дьиҥэ итэҕэтиилээх баатыка оонньоото атаҕын тоһуппутун кырдьык аха. Онон эппитим курдук дьэ кинилэр бу отоһут киһиэхэ Кирилл Хеменеп геройгар тиийэллэр. Общайынан бу сериалга биһиги тапталаах артыыстарбыт диэбиппит курдук Зоя Багынанова, Куприян Михайлов уонна дьэ бу Кирилл Семенов курдук биһиги оттон аксакалларбыт Саха театрын артыыстара оонньообуттар. Наһаа киэргэттилэр. Ол кинилэргэ эмиэ ытыс дохсун. Дьэрэ өссө манна кыргыттар олороллор. Дьэ бу медсестралар бу кыымы ола бэлиэтии наһаа көрбүтүм эчи эрэ. Махтал. Онтон мин эмиэ кастиҥҥа тиийбитим. Ону маннык аах диэн биэрбиттэрэ. Онно ча бар диэбиттэрэ. Биллэ сылдьыахпыт. Дьигинэ мин медицина эйгэтигэр үлэлии сылдьыбытым. Бэйэм идэбинэн медицинскэй логопед буолабын. Спортивнай медицина үлэлээбитим. Онно наһаа үөрдүм. Бу мин бастакы сериалым иһэ бүтэһик буотах ини. Ону наһаа үөрдүм. Артыыстары көрөн бараммын олох хаҥата суох бара албытым. Хайдах бу дьонну кытта уһуллабыный диэн. Ону били съемкаҕа кэлэн баран көрөбүн, һэ буну көрөн баран турабын, игин ону продюсер Марина игин дьээбилииллэр. Били барыы онно игин диэн аттыларыгар кэлэн хаама сылдьабын. Наһаа интэриэһинэй эбит. Аха. Наһаа интэриэһинэй эбит. Оннук эбит. Себеп Джеровна аттыгар дьүөгээр биэрэн кэбис эмиэ. Эмиэ медсестраны толорбута дии. Так, ити билин биһиэхэ Юлия кэпсээтин сөп. Алгыы ким кэллэй? Ага, пожалуйста. Саргылана. Саргылана Прасковья Сивцева, да? Прасковья Сивцева диэн Сивцева диэн девичья фамилиям, билиҥҥинэн Колмогорова диэммин. Эй, сэрэ. Мин бэйэм дьиннээх медсестрабын, старшая сиэстирэбин. Ити уһуллубут хирургическое отделение номер 3 диэҥҥэ үлэлиибин. Аха, онна оттон Вообще ехало чэпчэки буллаҕа. Бэйэм бэйэҕин оонньуур буллаҕа. Артыыстартан бараларыгар миэхэ хаамый чэпчэки, ол дьиэбэр кэлэн уста дьаллар курдук. Ону били уста сериаллар уста кэлбиттэригэр эппиттэрэ уһулукум араан да баҕарабын диэбитим детская мечта, аха, онно уһуллубуппар уһуллубуппун олох кэмсиммэппин. Аха, үчүгэй дии. Наталья Николаевна. Аха, билин биэриэхпит эрине баһаалыста көрөөччүбүтүгэр холбоһу хайың эмиэ онно кэтэһэн олороллор эбит, өр баҕай кэтэстилэр, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ бу сериалга туох да адьаха бэттээхэй саамай парадиспыттан мэлиэхэстибыт диэммит бэһэ сүрэхпит ыалдьан Бу бүгүн күннээххэ тыыннаан көрөммүт, аһары үөрэммит. Ханаала бэлтиэхпин баарабын. Туохта бэттээхэй махталлаах дьыалары ити Пономаревка да эмиэ махтаныахпын баарабын. Николай Пономаревка. Дьэ уонна дьэ бу Марфа Даниловна Пермякова курдук дьэ дьону эргэх сидэр, туох да бэттээхэй продюсер үөскээбитин дьон барыта биһирээн туран биһи бэйэбит телевизорбитигэр Олег Ильич Марков президеммит туох да бэттээхэйдин норуокка көрдөрбүтүн Махтаныахпыт эрэ наада хатта. Туох да маннык сериалла кэнэҕэски бу бу састаабынан тахсаннар өссө биир эмэ сериалы көрдөрөллөр буоллар нэһилиэнньэ аһары үөрүө этэ хатта. Уонна барыгытыгар дьоллоох буолун. Туох да артыыстар туох да аһары бары үчүгэйдик сүрэхпитин аһары хамсаттыгыт. Яна. Махтал буолуохтун. Үөрээччибитигэр дьэ. Э, хайдахтаах курдук холобур да киһи истэригэр үчүгэйин да бу дьоҥҥо бу кинилэр олохторун сэргэхсиппиппит, кинилэр бу күннэр тухары наар бу киининэн олорбуттар, үлэлэриттэн ыксыы-ыксыы дьиэлэргэ кэлэннэр дьэ сериал көрөөрү ыксыыллара буолуо. Сэбдьэрэ баһаалысы биһиэхэ манна дьэ эмиэ Эльза Андреева, Наталья Николаевна диэн старший медсестраны толорбута. Эльза баһаалыста эн бу киинэҕэ уһуллан дьэ бэйэҕэр туох санаа кэллиҥ? Туомит ыарахаттар баалларын да ыарахаттар көрсүбүтүҥ дуу? Мин ыарахаттары көрсөн бөҕө буллаа дии. Уопсайынан ити бириэмэҕэ анкета ыытарбар кастиҥҥа ровно Марфа сразу хоруйан кэс. Эльза. Буквально хассыҥҥытыгар диэх көһө. Ону туран буллаана тэппиэтинэстээх киһи быһыытынан бардаҕым дии. Тиийэммин ол Клавдия Морозова текстын аахпытым. Онтон эрийиэхпит диэбиттэригэр сөп темам баран хааллым. Ол бириэмэҕэ булла аһаатар Верховнайга присяжнайынан сылдьыбытым. Хэп эмиэ отборданаммын игин. Онтон аны туран үөрэҕим саҕаланна ол быыһыгар. Аны ол быыһыгар аны утуйар дии гынан кээслэр бу старшай медсестра ролугар. Дьэ ордук барытын совмещайдааммын ол сылдьаммын аны. Үлэбэр таххан хаалбытым хэп. Үлэм буоллаҕына бэйэтэ кэккэ спецификалаах, били биһиги ойуур хаһаайыстыбатыгар үлэлиибин. Тыа баһаардарын умулларабыт сөп. Ол иһин сайынын биһи сынньалаҥа суох сылдьабыт. Онно ол быыһыгар чэ ыарахаттара диэн ол онно этэ. Баһаар быыһыгар, да, конечно, тыаҕа сылдьыбаппын да буолларбын, кэлэммин уһулларбар ол онно этэ. Дьэ, Эльза, барҕа махтал буолуохтун. Ото биһи арый да бириэмэбит эмиэ ыган эрэр. Биһи быһа эфиргэ үлэлиибит күндү көрөөччүлэрбит. Онуттан арый даҕаны түмүктүү оҕус сыаттан эмиэ бу тэрийээччилэргэ, устааччыларга тиийиэххэйиҥ. Екатерина, баһаалыста Екатерина Юрьевна. Бэйэҥ өссө бу сериал туһунан дьэ, ото биллэн турар эттиҥ дии, холобур хоруйбуппуттан олох бу киинэ буолан таххабытыттан мин олох хөбүлээтим диэтин дии. Хөбүлээтим. Түмүгэр хөбүлээтим. Сөп. Бастакы серияларын наһаа олох хадэр ыгылыйан, долгуйан аҕай көрбүтүм. Аны уонна хаатар комментарийдар мин көрдөхпүнэ барыта наһаа омсоллоох курдуктар. Бу сценарист олох сыыһа хоруйбут, единицаны туруоруохха наада ин диэн комментарийым баар этэ. Ону дьэ ол таах сибиэчэ сөбүлэһэммин тугунаары Ыарыылаахты баҥнай ылынным. Бэйэм быһаарсыбат дьыалабар тугунаары киирсибитим эбитэ буоллар ин диэн оннук ханна кытта баар буолла дьүбтэһэп. Онон баран мин этиэхпин баҕарабын бу бэйэм маннык тургутууну ааспыт киһи быһыытынан мин хирургияҕа өр баҕайым тэммитим. Онон буоллаҕына хирурдары мин уопсайынан таҥара курдук көрөбүн сөп. Онно кинилэр буолна айылҕаттан айдарыылаах кыдьык олох дэгиттэр олох уонна өлүү иккардыгар сылдьар дьоннор. Ону боростуой дьон буолбатахтар кинилэр бары. Ону кинилэргэ буолна бу киинэ нөҥүө бу Софронов обраһын нөҥүө мин кинилэргэ хайдах курдук сүгүрүйэрбин, хайдах курдук махтанарбын тиэрдиэхпин баҕарбытым. Уонна буоллаҕына миигин онно кынаттаабыт дьоннор бааллар. Петр Иванович Захаров буоллун уонна Прокопий Николаевич Семенов диэн наһаа үчүгэй дэгиттэр улахан оҕо нейрохирурга баар этэ. Эп кини билигин хомойуох иһин суох. Мин кини туһунан биэрии оҥоро сылдьыбытым, наһаа чугастык алтыспытым. Онно ити эриэн үөнү эпизодун итэҕэйбэтэхтэр ити дьоннор. Ити дьиҥинэн Прокопий Николаевич оҕо сылдьан көссүбүт Ленскэй тыатыгар сылдьан эмиэ инник дьону быһаабыттар ол эриэн үөн сүлүһүннэ. Аха Ленскэйгэ аха. Онон буолна ити реальный дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэ. Ол түбэлтэттэн кини оҕо сылдьан көрөн мин эмчит буолуохпун баҕарабын, мин маннык кыахтаах буолуохпун баҕарабын, киһини маннык биир түгэнинэн быыһаан кэбиһиэххэ сөп эбит диэн. Уонна бэйэм миин эмтээбит быраастарбар Москваҕа олороллор, кинилэр Ян Геннадьевич Майсюк диэн олох улууканнаах хирург баар, профессор, Саха Республикатын үтүөлээх хирура, трансплантацияны аан бастаан манна ыыппыт уонна Сан Саныч Амосов диэн эмиэ саха хаамай биир киэн туттар бырааһыгар. Мин кинилэргэ бу айымньыбын анаабытым диэххэ сөп. Аха, бу хирургар диэн сериалын эҥкилэргэ махталын бэлиэтэ диэбит. Бу Ол курдук дьон-сэргэ биллиннэр бу быраас идэтэ диэн хайдах курдук чэпчэкитэ уһуоҕун, ыараханын илэ харахатынан көрөн, уонна төһөлөөх элбэх дьону эмтээн, олохторун салҕаан буолуох киһи ол этэргэ сиртэн халлааҥҥа диир махтанар дьоно диэн ис хоһоонноох. Сөп онуттан Кэрэмэс Сыдьаай кэлэр сериала олох атын буолуоҕа доҕоттор былыргы 19 үйэтээҕигэ тиийиэхпит дииллэр. Онон эмиэ кэмэ кэллэҕинэ көрүөххүт. Биһигини ханна да ыраатымаҥ. Онуттан бүгүҥҥү бу хирурдар диэн сериалбыт наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик ааспытын өссө төгүл ытыс дохсун тыйан бэйэ бэйэ Марина Ситимир диэн баҕарар быһыылаах. Сөп оннуттан биллэн турар бу сериал биир бастыҥ көстүүтүнэн буолар биллэн турар бу эмиэ саундтрек диэн хэптэ ырыата. Онуттан бу ырыаны биһиги эстрадабыт чаҕылхай ырыаһыта Сахамин толорбут. Онуттан бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күҥҥэ эмиэ кини ырыатынан бүгүҥҥү бу сериал тула көрсүһүүбүтүн түмүктүөххэйиҥ доҕоттор. Наһаа үчүгэйдик. Болҕомтоон иһин барҕа махтал буолуохтун. Күн-дьыл түргэн, олох биирдэй бэриллэр Үмүт күнү эрэ көрсөн үтүө киһи мичилийэр Кэм ситимин үөһүгэр кэскиллээҕи тойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна Кэм ситимин үөһүгэр кэскиллээҕи тойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна ситими туппуттар Силлиэҕэ да сиэттэрбэттэр Биир санааны булбуттар Өлөн охтон биэрбэттэр Кэм ситимин үгэр кэскиллээҕи туойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна Кэм ситимин үгэр кэскиллээҕи туойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна Кэм ситимин үөгэр кэскиллээҕи туойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна Кэм ситимин үөгэр кэскиллээҕи туойулла Сардаҥа күн күлүмүгэр саргылана эн айанна Сахамин толоруутугар кэм ситимэ диэннэрин иһиттибит. Хирурдар сериал саундтрега биһиэхэ көрөөччүлэрбит билигин да уһуруйа тураллар. Хоту улуустан суруйабын. Биһиэхэ хирург Кравцовы ыытарыҥ. Адьас бэркэ көр... Адьас бэркэ көрсүөхпүт дииллэр. Онон бука барыгытыгар киэҥ нэлэмэн сахабыт сиригэр өссө түгэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Аныгыс көрсүөххэ диэри доҕоттор.